На традицийней дзецинскей манифестациї Пахулька перши наступели дзеци зоз предшколскей установи Пальчочка, а потим школяре нїзших класох, хтори у новосадских школох уча руски язик и участвую у креативних роботньох у Руским културним центре. Барз ше тешиме же того року на Пахульки участвовали и дзеци хтори иду до оводи, хтори виучую руски язик при своєй воспитачки. А и маме того року вельо школярох зоз перших класох, хтори таки барз активни и маю вельки мотив же би участвовали, же би ше дружели з нами. Програма була зложена зоз пригодних рецитацийох и шпиванкох, хтори присутних здогадли на школу, жиму, Миколая, Крачун и Нови рок, односно на швета котрим заєднїцка прикмета дарованє, та и учашнїки нє пошли дому з празнима руками. А дзеци нормално звикли, научени су же кед приду ту на Пахульку, же придзе и Дїдо Мраз и подзелї им пакецики, так же думам же би наисце було нєушоре дзецом нє подзелїц пакецики, так же зме одвоєли пенєжи, направели, як и каждого року, я ше наздавам же будземе мац на рок и вецей пенєжи, же би були и векши и богатши таки пакецики. Програма була добре нащивена, а на концу за шицких пририхтане ошвиженє.